Pamiarsa, penerimaan pajak saking Bali kantos 16,97 triliun rupiah ring warsa 2024. Wilangan inucap nincap 27,11 persen, sayang ring galah sane pateh ring warsa sadurungnyane miwah wenten ring peringkat kalih nasional. Parindikan inucap kawedar Kepala Kanwil DJP Bali Darmawan daweg acara media gathering sane kamargiang ring Aula Paseban Kecak Kanwil DJP Bali. Pajak sane kapolihang maageng 16,97 triliun rupiah. 100,48 persen saking target sane kaaptiang, inggih punika 16,89 triliun rupiah. Kahanan inucap wantah pikolih 100 persen penerimaan pajak sane kaping pat kuatrik saking warsa 2021 kantos 2024. Realisasi penerimaan pajak antuk wilangan pinih ageng wenten ring pajak penghasilan PPH sawatara 11,8 triliun rupiah utawi 101,25 persen, sane kasokong saking penerimaan PPH pasal 21 maageng 3,7 triliun rupiah miwah PPH final maageng 3,3 triliun rupiah. Satios saking PPH, realisasi penerimaan taler kapolihang saking pajak pertambahan nilai PPN dalam negeri maageng 4,7 triliun rupiah miwah PPN impor maageng 144,83 miliar rupiah. Saking widang usaha, kalih widang usaha sane nglimbak becik wenten ring penyediaan akomodasi miwah penyediaan ajengan miwah inuman sane nglimbak kantos 57,89 persen miwah perdagangan besar miwah eceran, reparasi miwah perawatan mobil taler sepeda motor sane nglimbak kantos 24,50 persen, sayang ring galah sane pateh ring warsa sadurungnyane. Penerimaan pajak warsa 2024 kasokong olih limang widang minakadi perdagangan besar miwah eceran, reparasi miwah perawatan mobil taler sepeda motor maageng 3,1 triliun rupiah utawi 18,33 persen. Parindikan keuangan miwah asuransi sawatara 2,3 triliun rupiah. Penyediaan akomodasi miwah penyediaan pangan kinum sawatara 2,3 triliun rupiah. Administrasi, pemerintahan, pertahanan miwah jaminan sosial wajib sawatara 2,1 triliun, miwah industri pengolahan sawatara 1,2 triliun rupiah. Saking sia kabupaten kota, penerimaan pajak pinih ageng wenten ring Kabupaten Badung antuk wilangan 6,8 triliun rupiah, nglantur Denpasar 6,4 triliun rupiah, Gianyar 1,1 triliun rupiah, Tabanan 909 miliar rupiah, Singaraja 799 miliar rupiah, Karangasem 316,87 miliar rupiah, Klungkung 190 miliar rupiah, Jembrana 189,99 miliar rupiah, miwah Bangli 125,93 miliar rupiah. Manut APBN warsa 2025, target penerimaan pajak warsa 2025 nincap kantos 2,2 triliun. Target inucap nincap sawatara 13,91 persen, saihang ring target nasional daweg warsa 2024. Cita Maya, Bali Post nguningayang.